Lalu inya sumbahyang, manyunat, manyunat tarus. Mamanya bakiau. Juraid, jar mamanya. Kada manyinggai. Juraid, kada manyahuti. Juraid, jar mamanya. Tatap kada manyahuti. Lalu mamanya takaluar sumpah nang kada baik. Ikam Juraid ai, jar, jangan mantang-mantang baibadat, tapi kada nyahuti aku. Mudahan ikam kada mati kacuali difitnah oleh binian nang kada baik. Umanya kasal, tasumpahi. Pas kajadian bujur, sumpah umanya jadi kanyataan. Suatu hari Juraid didatangi oleh bibinian nang rahatan miang. Jadi si bibini nang miang ini datangi Juraid ka mihrab. Jar bibini tadi, anu, aku Juraid ai datang ka sini handak mambari ikam gratisan. Gratis, kada perlu apa-apa, gratis. Jar Juraid, bejauh ikam. Dusa ngini, tahukah? Wah, diusir, diusir bibini tadi, diusir, diusir. Sampai bibini tadi kada jadi menggoda Juraid. Berhasil Juraid ini menyelamatkan dirinya nah. Nah, Juraid bahari lah. Imbah itu, ngaran bibini ni miang kalo. Harus selesai miangnya. Karena lawan Juraid kada bahasil, lari inya ke tempat lain. Pas tadapat urang lagi malalahkan kambing. Penggembala kambing. No, rahatan menggembala kambing. Ditawarinya apam barumbai tu. Nah, pada tukang lalahakan kambing ni rajaki numplok ja urang. Bacari ja urang ka lain bakiluan ni bayar. Nini dibarii, diatari han. Akhirnya bibini tadi puas, lalu ternyata bibini tadi hamil. Imbahnya batianan, gigir urang kampung. Napa yang parutmu maka bengkak? Sipa lakimu? Kau ni kada balaki, parut bengkak. Siapa lakimu? Padahkan ka kada, jar urang kampung. Bila kada, jar pambagal kami usir. Pambagal mauluakan nang mausir. Jadi jar si bibini tadi, ulun ni jadi batianan tahulah. Tu si Juraid mahamili ulun. Nah, akhirnya Juraid kana fitnah. Ni sumpah umanya tadi jadi kenyataan. Juraid kana fitnah. Uma urang kampung kaapian. Anu ni kahantuan, mendangar si Juraid nang mahamili. Si Juraid nang mahamili. Mun dintu jar urang kampung, serbu, rakai tempat ibadahnya, kisah haja paibadat, binian ditiani, macam-macam muntung, serbungul jar saikung, sertambuk jar saikung. Apa-apakah langkap sambatan, kada mada jar saikung panyumbahyang. Ada takapit urang Kalua saikung. Kada mada jar panyumbahyang, binian ditiani. Hah, kada nyangka aku kaini jar. Aku jaka bulih malincai, sah kulincai jar saikung. Singkat cerita, rumah ibadahnya Juraid rata dengan tanah, hancur. Juraidnya nah disambati urang bungul, tambuk, caci maki kaya itu. Stop, jar Juraid. Stop buhan ikam mencaci aku. Ingatakan, wallahi demi Allah, aku tidak pernah melakukan zina sekalipun dalam hidupku. Apalagi sampai menghamili orang. Kada pernah, wallahi. Nanti kita buktikan, kata Juraid. Kalau anaknya lahir, langsung kita takoni siapa abahnya. Biar jelas siapa yang benar, siapa yang salah. Oke, jar urang kampung. Hari demi hari urang kampung mahadangi pabila baranak jar urang bibini ini. Supaya kebenaran terungkap nih lah. Singkat cerita, hari yang ditakdirkan Allah, bibini itu handak baranak. Sakampungan menunggui, sakampungan menunggui pian. Nah, sudah tadangar, huee, kaluar nih, tadangar, pambagal masuk wan Pak RT. Kapala ahuy di kampung, kada kawa ai. Nah, pambagal masuk, diam ja pambagal, urang kampung, kami haja perwakilan. Nah, pambagal maangkat anaknya, lalaki, bayinya lalaki. Nah, jar Juraid, takuni, siapa abahnya? Jar urang kampung, baakal Juraid ai. Itu kakanak hanyar kaluar, maulah ditakuni bapandir, takuni haja Juraid. Mun aku bujur, kakanak tu pasti bisa bapandir. Allah Ta'ala nang maulahnya bapandir. Ayo, jar orang kampung. Nah, begal maangkat di tangah orang kampung. Jadi jar begal, nah, orang kampung, lihati barataan, nah, napa jawabannya, dengarakan. Talinga tu bujur-bujur. Siapa toh abahmu, jar begal nakuni. Langsung kakanak tadi bapandir. Abah ulun tukang gembala kambing. Juraid lain lih toh? Lain. Si bayi tadi manjawab. Bah, jar urang ini, busiah anu nini, apa, sitingan kah atau apa. Diulang-ulang, tetap jawabannya. Abahku tukang gembala kambing, lain Juraid. Nah, jar Juraid, napa lagi? Aku ni, jar Juraid, kadada salah. Hari itu pambakal ai orang kampung barataan minta maaf wan Juraid. Nah, nya orang kampung ni dasar kaitu, katuju kahantuan, bararagai hulu hanyar minta maaf. Orang biasakan emosi itu kaina. Nah, itu, nah, tabayun dulu, teliti dulu, dengarkan penjelasan orang, hanyar bertindak. Ini katuju pang main hakim sendiri. Kenapa sih harus melewati pihak yang berwajib? Kan di kampung ada pambakal, ada Pak RT, ada buhan anu, ada buhan polsek. Kenapa kita harus bertindak anarkis? Tidak boleh, itu bertentangan dengan norma-norma negara kita, Republik Indonesia. Nah, bujur jua. Maling dipukuli kaya apa? Maling buat buhannya di karung, timbai buhannya ka pahumaan. Apa kada mati maling? Kada boleh kaitu, haram kaitu. Maling tu dalam Islam aja hukum maling tu paling gancang bila mancuntan saparapat dinar, tatak sacupuan tangan nini ja. Hinggan situ ja, kadada maling dibunuh dalam Islam to. Apalagi negara kita kadada maadopsi hukum Islam. Kadada, sudah, jangan bertindak anarkis. Mun handak nampiling sakakali itu wajar. Tapi kan sakali haja. Tapi sakali guru aja kali orang sakampungan. Nyata ai mati orang. Balum lagi nang manampiling tangan besi nang wa idza batashtum batashtum jabbarin. Sakali malapau tu bisa bakukus kapala urang. Nah, jangan umpat manu itu, kasihan lo pina mati urang. Itu ngarannya anu, main hakim sendiri. Akhirnya orang kampung minta maaf lawan Juraid, minta maaf. Hah, ya Juraid, bujur aku lo kok. Atau tuh ada beberapa kakanakan, bahkan malam Isra Mi'raj kan ada jua malam apa, kakanak nang bisa bapandir, anaknya Masyitoh. Nah, itu tuh panjang ceritanya. Cuman dari situ tadi, apa namanya, kita belajar bahwa wajib menghadap Ka'bah, jihad Ka'bah, jihad Baitullah yang ada di Mekah, Saudi Arabia. Dahan kawa ka Makkah barataan. Nyaman malihat kiblat saurang tuh, mana nang dijadikan orang hadapan kita mahadap tuh, nah mana? Nah, mun sumbahyang pian, mun pian tulak ka Makkah, mun kawa sumbahyang tuh jangan di dalam masigit, harus turun ke arah Ka'bah situ. Jangan nang, apalagi di pelatar Masjidil Haram, jangan. Bila kawa masuk, masuk ke arah Ka'bah. Napakah nang digawi dulu bila balum urang basusun saf? Tawaf kah dulu situ baputar-putar. Nah, hanyar kena anu, sumbahyang di situ tarus tuh, usahakan menggunakan kesempatan. Mun sumbahyang di banua ni nyaman ai, di mana kah, di mana kah. Mun di situ tuh kan situ aja kiblat sabuting, anu, Ka'bah sabuting. Sisanya ada lagi. Ulah ja Ka'bah dikurau ni, kada payu. Siapa hakun mendatangi? Nah, miniatur-miniatur nang kaya itu tuh paling kena urang gasan manasik haji, manasik umroh, bisa ai didatangi urang. Mun aslinya kan di sana aja. Nah, itu nang pertama. Jadi kejadiannya di bulan Syaban ini. Yang kedua, di bulan ini kenapa tadi disebut wa sya'banu syahri, kata Nabi. Syaban itu bulanku. Karena di dalam bulan inilah Allah menurunkan ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya senantiasa bersalawat kepada Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lalu Allah memerintahkan kepada orang nang baiman supaya membaca salawat dan salam kepada Nabi Muhammad. Ayat ini turunnya di dalam bulan ini. Makanya jar Nabi, "Sya'banu syahri," Sya'ban tu bulanku, ni bulan salawat, urang basalawat lawan aku. Banyak orang basalawat wan aku tu di bulan ini, nang disuruhnya, ayatnya turunnya tu di bulan ini. Nah, maka Ketika kita mau bersalawat kepada Nabi Muhammad, mau kita memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad, dalam suatu hadis baginda Nabi mengatakan, "Ana ghiyasu man aksara sholata alayya." Aku menjadi penolong bagi orang nang banyak salawatnya lawan aku. Ini janji Nabi Muhammad. Banyak itu ditafsirkan ulama 300 sehari. Dalam 24 jam ada 300 kali membaca salawat. Itu baru dikategorikan sebagai bentuk maksimal. Bisa dikatakan banyak. Bisa dikatakan banyak 300 sehari. Bila kurang pada 300 berarti dikit. Nah, pian baca salawat berapa sehari? Mun 100 satu dikit. Nang banyak nih 300 itu bisa disebut banyak. Labih salabihnya. Nah, salah satu cerita yang patut kita renungkan, ini terjadi di zaman Al-Imam Abdullah ibn Mubarak. Al-Imam Abdullah bin Mubarak ini, beliau suatu hari berada di lokasi Masjidil Haram. Tawaf, beribadat di situ. Lalu kemudian ada beliau melihat seorang anak muda. Anak muda ini tawaf, tapi kada baca doa. Nang dibacanya salawat. Semuaan putaran tawaf bacaannya salawat. Sedangkan ulama-ulama kita kan banyak anjurannya, misalnya baina Ruknil Yamani wa Rukni Hajaril Aswad. Itu bacaan yang rancak dipakai orang doa sapu jagat, Rabbana atina fid dunya hasanah. Karena antara Rukun Yamani dengan Hajar Aswad itu tempat kumpulnya para malaikat mengaminkan doa orang yang tawaf. Lalu supaya doa kita nih mencakup dunia akhirat, makanya dipakai orang Rabbana atina fid dunya hasanah. Handak membaca nang lain, lo kok kepanjangan, kada tabuat dunia akhirat. Baik nang into supaya malaikat maaminakan. Adanya nih kada, salawat aja, putaran itu salawat. Tuntung sumbahyang, salawat pulang. Kadada lagi nang istilah baca tasbih, baca tahmid, baca takbir tuh kadada. Salawat tuh pang dibacanya. Jadi Al-Imam Abdullah bin Mubarak ini kemudian memaraki lawan si orang ini tadi. Jar sidin, "Toh," jar sidin, "bulihkah aku handak batakun wan ikam?" "Inggih," jarnya, "napa nah handak pian takunakan?" "Kuparhatiakan ikam ni aur salawat haja dibaca. Tawaf salawat, habis tuntung sumbahyang salawat, sambil baranai ikam baca salawat jua. Adakah toh rahasianya jadi ikam basalawat tarus?" "Sebenarnya ada," jarnya, "rahasianya. Tapi ulun kada handak bakisah. Karena ini rahasia keluarga kami, bukan untuk dikisahkan. Ikam tahu lawan aku," jar sidin. Pas sidin nyambat ngaran supaya orang mau membongkar rahasia. "Ikam tahu lawan aku, pinandulah wan aku?" "Kada nah." "Biasalah ikam mendengar ada ngaran Abdullah bin Mubarak?" "Biasa banar, ulama besar ngintu. Dikenal orang jadi guru besar, wali Allah Ta'ala lagi." "Ya aku orangnya tuh ai," jar sidin. "Iya kah?" "Aku Abdullah bin Mubarak." Akhirnya setelah sidin perkenalkan ngaran, mau. "Karena pian nang batakun, ulun hakun ai mangisahakan. Pian pang nang batakun, jaka kada pian ulun dah hakun, ini rahasia keluarga kami." Aja jar sidin kisahakan. "Suatu hari," jar si lalaki tadi, "ulun tulak haji lawan abah bajalan batis." Nah, mun bajalan batis tu berarti daerah sana jua ta. Daerah mungkin mulai Yaman kah, mulai India kah, mulai mana kah nang satanah. Kada mungkin mulai Kurau bajalan batis. Nah, berarti kisahnya tu kan orang-orang parak situ jua ta. "Ulun suatu hari tulak haji lawan abah bajalan batis. Sakalinya di tengah-tengah perjalanan di kampung urang manakah itu, abah garing. Garingnya abah membawa meninggal dunia. Sampai meninggal dunia. Lalu kemudian yang menyedihkan hati ulun, ketika abah meninggal dunia, muha abah berubah menjadi hirang latat. Padahal awak abah tu putih. Tapi muhanya hirang latat. Kada paham ulun. Ulun mencari pertolongan dengan orang kampung. Orang kampung kada hakun menolong karena maanggap abah ini matinya kada baik. Nyata aja orang kampung matinya kada baik mun muha mahirang nang kaya itu. Saikung-ikung urang dada hakun menolong. Ulun pun jarnya kalapahan, keuyuhan, mencari pertolongan, akhirnya ulun taguring di higa mayit abah. Taguring di higa mayit abah sidin. Baya taguring, di tengah-tengah guring, datanglah seorang laki-laki nang muhanya ditutupi dengan cahaya. Muhanya ditutupi dengan cahaya. Lalu laki-laki itu tadi mamusut muha abah dalam mimpi ulun, jarnya. Mamusut muha abah nang hirang ini, langsung imbah dipusut sidin muha abah jadi putih cemerlang. Sebelum laki-laki itu bejauh, ulun betakun, "Maaf, pian siapa?" Ujar laki-laki tadi menjawab, "Ana Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Aku Nabi engkau Muhammad." Takajut ai inya ngaran Nabi Muhammad nih dalam mimpi nih. Itu bujur tu lah, atau pasti bujur itu. "Ana Muhammad bin Abdullah." Jadi jarnya, "Kanapa pian, wahai Nabi, hakunnya manolongi abah ulun? Sedangkan orang kampung kada mau menolong." Langsung Nabi mengatakan apa? "Ana ghiyasu man aksara salata alayya." Aku penolong urang nang banyak besalawat lawan aku. Abah ikam ini lagi hidup banyak besalawat. Hari-hari besalawat. Tapi kenapa, wahai Rasulullah, muha abah ulun hirang waktu mati? Nah, itulah minusnya abah ikam, jar Nabi. Abah ikam itu rajin baamalan salawat, tapi rajin jua bamaksiat. Jadi istilah singkatan kanakan wahini STMJ, salawat terus, maksiat jalan. Umpat ai bamaulitan, bah tuntung maulitan, jablay pulang. Ya, kaya itu am. Abah ikam ni artinya salawat rajin tapi maksiat iya jua. Makanya muha. Tapi aku, jar Nabi, nah, tepat janji. Aku bajanji pang, bila urang banyak basalawat, pasti kutolong. Biar abah ikam ahli maksiat, tapi kutolongi dengan abah ikam berkat banyak baca salawat lawan aku. Tabangun inya. Sekali inya tabangun, malihat muha abahnya dasar bujuran putih dan cemerlang. Nah, ujar Hamuntai mancarunung. Muha abahnya ni mancarunung. Dasar putih, dipusut Nabi dalam mimpi, tapi jadi kenyataan. Mulai hari itu, jarnya, malihat karena Nabi baik banar wan abah ulun, ulun bersumpah dengan nama Allah. Mulai hari itu sampai aku meninggal dunia, apapun gawianku, aku membaca salawat haja lagi. Kada lagi artinya baca nang lain, salawat haja nang dibaca. Makanya tawaf baca salawat, sa'i baca salawat, napa-napa baca salawat. Imbah sumbahyang tetap baca salawat, karena ulun marasa Nabi baik banar wan abah ulun wan kaluarga kami. Nah, itu sekelumit kisah zaman bahari nang terjadi zaman Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Urang nang banyak basalawat ditolong oleh Nabi Muhammad. Nah, mintu jua tu kita tu nah, salawat hari-hari. Problematika kehidupan tu banyak banar, Pak ai. Apalagi pian-pian ni nah, muha bermasalah. Mana guru aja pian tahu muha bermasalah? Ya, silahkan pian angkat tangan mun pian kada bermasalah. Angkat tangan nang kadada bermasalah. Pasti berataan bermasalah. Nah, halus-halus gin kakanakan ni bamasalah, PR kabanyakan di sakulahan, masalah. Duit kasadikitan kuitan mambarii, masalah. Banyak masalah tu. Masalah apa aja dalam kehidupan problematika kita, salah satu kunci keluar dari masalah, salawat kepada Nabi Muhammad. Banyaki basalawat, paraki Nabi Muhammad, pasti kehidupan kita akan berubah jadi lebih baik. Pasti itu, pasti. Dulu, di zaman Sultan Abdul Hamid II, di Turki lah, kerajaan Turki. Itu ada orang yang hidupnya penuh dengan hutang. Di mana-mana inya aja nang tahutang. Muha hutang. Pokoknya bila ini baparak, nyata ada aja buhannya kada bayar. Ada baduit lalu, parai barangnya. Sampai urang ni kababanyakan hutang, akhirnya inya datang ka wadah ulama. Sakalinya dibarii ulama amalan napa? Ikam banyaki besalawat gin sampai kaina ikam dapat isyarat dari Nabi Muhammad. Lunas tuh hutang ikam. Singkat cerita jar, si lalaki ini menghabiskan waktunya tiap hari baca salawat. Kalau kada khilaf, kada sawat sabulan, tamimpi inya lawan Rasulullah. Tamimpi wan Rasulullah. Lalu dalam mimpi itu Nabi mamadahi, "Eh, Fulan, ikam nang banyak hutang itu, datangi sultan, datangi raja, Raja Abdul Hamid tuh datangi. Sampaikan salamku kepada sultan dan katakan kepadanya bahwa tadi malam sultan kurang baca salawat 100 kali kepada aku. Biasanya jar sultan tuh handak guring baca salawat 1000 kali. Handak guring nih sidin raja nih, saban malam baca salawat 1000, 1000 saban malam. Malam itu tuh sidin ragu-ragu, 900 kah 1000 kah? Sudah kah 1000, balum kah? Itu ragu-ragu. Pas sidin bamandak di angka 900, parasaan sidin sudah 1000. Jadi jar Nabi, padahi wan Sultan Abdul Hamid, malam tadi inya kurang basalawat wan aku 100. Nggih, wahai Rasulullah. Wah, subuh langsung datang ka wadah raja. Assalamualaikum, Sultan. Waalaikumsalam. Apa nih basubuhan mahadap? Ulun datang ke sini hanya menyampaikan pesan Nabi Muhammad. Wah, dada, anu, raja langsung nah menjapai dada. Sallallahu ala Muhammad. Ini orang Turki itu kayak itu. Bila tadangar ngaran Nabi Muhammad, langsung japai dada. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nya kayak itu nya, artinya maandak Nabi Muhammad di dalam dada. Itu adat orang Turki itu kayak itu nya. Bila tadangar ngaran Nabi, tangan langsung ke dada. Oh, langsung sambil bersalawat. Benarkah ikam tamimpi menyampaikan pesan Nabi Muhammad? Wallahi, wallahi, wahai baginda raja. Jaka kita wahini tu, encangangi banar lo, bapotongan kah muha ni kada kah? Oh, mina muha panjinitan banar eh. Kisah bapadah tamimpi Nabi Muhammad, harau mahayal maigau. Ulun bujuran ingin menyampaikan pesan Nabi Muhammad. Apa pesan dari Nabi Muhammad? Nabi Muhammad mengatakan, "Sampaikan kepada Hamidku," ujar Nabi. Nabi itu menyambat, "Hamidku." Artinya Nabi itu sayang banar wan sultan tu. "Hamidku," jar Nabi. "Sampaikan kepada Hamidku." Stop, jar sultan. Keluar kakadut duit amas tu. Nah, unjuk sakadut. Ulangi lagi kalimat itu. "Sampaikan kepada Hamidku," kata Nabi Muhammad. Stop, jar. Keluar pulang kakadut amas. Ulangi lagi, jar raja. Kata baginda Nabi Muhammad, "Sampaikan kepada Hamidku." Stop, keluar pulang. Sampai anu nih, penasihat nih beucap, "Sultan, sudah, cukup, cukup." Apa jawaban sidin? "Harta tidak ada harganya dibandingkan salam Nabi Muhammad kepada aku." Kaluaran amas pian, nah, diunjuki lawan nang tahutang tadi. Kada lagi sidin, kada mangganang lagi, habis diunjuk. Jaka wahini tu saldo transfer berataan, nang di kantong kaluarakan berataan. Saking sidin himungnya dapat salam dari Nabi Muhammad dalam mimpi lewat orang tu tadi. Sampai baya pahujungannya, "Sampaikan kepada Hamidku bahwa dia tadi malam bersolawat kurang kepada aku." Langsung sidin tatangis, sidin langsung mengqadha, menambahi 100, manapali salawat kepada Nabi Muhammad. Jadi jar sidin, manui nang miskin tadi, "Adakah lagi nang ikam kehendaki? Adakah lagi?" "Cukup, wahai Sultan, ini lebih daripada cukup." Bulik jadi orang sugih. Padahal hutang di mana-mana, saduyau hutang. Bulik dari rumah Sultan, jadi orang sugih. Lorong sidin melunasi hutang, jalan mana? Jalan bamimpi Nabi Muhammad nang memberi isyarat mendatangi raja. Han, kaya itu ta. Kaya apa, Pambakal? Jaka ada urang jua tu di kampung kaya itu wan pian, kaya apa? Salam dari Nabi Muhammad, Pambakal ai, ulun sampaiakan. Ulun malam tadi tamimpi. Bah, kaya apa leh? Kaya apa lah? Masya Allah. Ada sidin tu, Masya Allah, luar biasa banar. Dunia ni kada baharga lalu. Nah, aku ja sidin disambat Hamidku itu nah. Nah, iya banar. Jaka istilah kaya abah tu kan mangiau anak kaya itu nah, anakku, anakku kaya itu nah. Artinya sayang banar Nabi wan Sultan Abdul Hamid tu. Nah, itu tu sultan di zaman dinasti Ottoman dulu di kerajaan Turki. Masya Allah banar itu buhan sidin. Nah, itu berkat banyak maamalakan salawat. Makanya jangan koler basalawat itu, jangan koler. Dah, ini kejadian-kejadian di dalam bulan Sya'ban di antaranya. Nah, malam hari ini pun kita mengabulkan hajat Sohibul Bait untuk mahauli kuitan sidin. Yang mana ini merupakan salah satu kebaktian anak kepada kuitan setelah meninggal dunia. Nah, ini kebaktian seorang anak kepada kuitannya setelah meninggal dunia. Amun lagi hidup, kita wajib bakti kepada kuitan kita, sebagaimana ayat dibaca oleh Ustadz Alamul Yakin. Iya lah, kalau Alamul Insan tadi. Anu, Alamul Yakin tadi membaca lo ayat yang berkaitan dengan kuitan. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah sudah memutuskan, pertama kalian wajib menghamba kepada Allah. Lalu kemudian wabil walidaini ihsana, lawan kuitan wajib berbuat baik. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma au kilahuma. Ada kalanya salah satu dari kedua orang tua kita sudah tuha umurnya, atau kedua-duanya sudah tuha, fala taqul lahuma uff. Jangan ikam baucapan kuitan, cih, cah, ah, mauk, muyak. Kias ai lagi nang lain-lain. Cih, cah, coh, apakah? Jangan. Kenapa disindir seperti itu? Kalau tuha salah satu di antara keduanya, karena nang paling banyak anak katulahan wan kuitan tu bila kuitan sudah tuha. Karena nang tuha ni minta maaf, bisa mangalilo. Paham lah pian mangalilo? Lali, bisa pikun. Apalagi orang tuha ni kadang-kadang tabulik-bulik pandir napa-napa kah, manyanyarik lawan kakanak, maulah panyarik urang modelnya. Nah, di situ tu kakanakan tu nang bisa rajin katulahan kuitannya. Huyak, Ma ai, jar. Diam sudah, jar. Wak nang tuha tu pandir tarus, jar. Nah, itu tu katulahan sudah. Karena sudah larangannya, fala taqul lahuma uff. Cih, kada boleh. Muyak, sama. Sama, kada boleh nang kaya itu. Berarti nang piling boleh haja lah, Guru, jar. Nang dilarang tu kan wala taqul lahuma uff haja tadi. Kada boleh berkata kasar. Berarti nang piling boleh haja lah. Nah, itu orang kada pintar ngarannya. Mun manampiling, manyambati ja kada boleh bapandir nang kaya itu, apalagi manampiling. Tu kias aulawi ngarannya. Mun basasambat nang kasar ja kada boleh, apalagi berbuat kasar kaitu. Nah, dan ini kadada ja tulisannya di Quran. Wala tadrib wujuhuma, jangan tampiling muha kaduanya. Dada pang. Bujur ai tuh ai kadada, pahamannya ada. Mun manyambat nang kasar ja kada boleh, apalagi manampiling, kaitu. Ini kada luput tuh ai jar urang, kana ja. Pirut kupiah sidin tuh jar. Nah, jar urang luput gawianmu. Kaitu kada paham lalu. Nah, kuitan tuha tu potensi banar anak tu durhaka wan kuitan. Mun ulun lah malihati, ada empat tempat. Empat tempat anak ini paling rancak durhaka dengan kuitan. Satu, ketika umur masa-masa berontak. Kakanakan kita nih ada umurnya masa-masa berontak. Berontak tuh mulai kelas 5, 6 SD sampai sanawiyah atau SMP. Tuh berontak tuh, masa-masa berontak. Model kaya handak mencari jati diri sendiri sudah. Tapi memberontak wan kuitan. Nah, itu tuh banyak nang katolahan wan kuitan waktu 6 SD sampai SMP. Nang kedua, paling banyak kita temukan katulahan wan kuitan bila kuitannya sudah tuha. Lalu anaknya nih pina pandir nyaring, wani lawan kuitan. Nah, itu nang kedua. Nang ketiga, paling banyak kita dapati, bahkan survei membuktikan, 80% lalakian jadi anak durhaka bila sudah babini. Karena lebih menomorsatukan bini ketimbang kuitan. 80% survei membuktikan. Itu sudah disurvei oleh cendekiawan kita. Banyak lalakian-lalakian ini nang durhaka di hadapan Allah. Lurungnya malawanakan bini, kuitan diduaakannya. Kuitan di nomor dua kannya. Kada tapi dihirani, bahkan wani lawan kuitan malawanakan bini. Nah, ini fakta, realita nang berbicara di lapangan. Berapa banyak orang nang bisi bini malawanakan bininya daripada kuitannya. Muyak ma aja, jangan terlalu banyak pandir. Sakit hati kena bini ulun. Sudah seorang menyakiti kuitan, kada apa-apa ai. Tapi bila bininya disakiti, langsung bajanya bapandir. Salah lalakian ai menempatkan mama tetap jadi ratu, bini hanya jadi permaisuri. Mama tetap jadi ratunya dalam kerajaan, abah tetap jadi raja, mama tetap jadi ratu. Kalau kita jadi pangeran, bini kita cuma permaisuri, takabawah pada ratu. Kada boleh kita nang menomorsatukan si bini daripada kuitan. Mbah pang guru ja kaya apa? Kaya itu am sudah. Makanya am bebini tu cari nang paham. Kawa memahami keadaan sorang lawan kuitan kaya apa. Jangan sampai bini jadi penguasa, apalagi jadi penjajah. Luput ninto. Banyak kada binian tu jadi penjajah? Banyak. Nang malahirakan mamanya, nang manyusui mamanya, mangganalakan mamanya, nyakulahakan mamanya, maongkosi mamanya, mangawinakan jujur mamanya. Sudah bahasil nang kaya itu, babini lawan si Galuh tadi. Si Galuh handak jadi panguasa. Mamanya handak kada dihirani lagi, duit laki berataan dikupnya. Habis inya mangkup berataan duit laki. Baya laki handak bari kuitan, hamuk. Suruh kuitan bacari saurang. Bapa jadi bibini kaya itu. Tu bibini kada tahu dibasa ngarannya. Udah ganalnya handak jadi panguasa, manguasai. Halusnya bahari mamanya ganali Galuh ai. Dangari talinga, kau tu datang tadudi, waktu inya sudah sukses. Lalu jadi lakimu. Waktu inya balum jadi napa-napa, umanya nang mangganali. Nah, nintu nang disadari tu. Makanya jadi binian tu paham-paham, duit tu bujur ai duit basamaan, tapi bila jatahnya bari kuitan, kaluarakan. Nini dipalar-palarkan. Awas ha piannya, bila wani maatari mama duit, jangan lagi makai apam ko. Uma. Bapa. Bapa baancam-ancam nang kaya itu. Ingatakan lakian ai, kuitan seikung ja di dunia ni. Kuitan pian tu seikung ja, nang malahirakan pian. Seikung ja. Mun hilang nang seikung tu napa habar? Dada lagi. Mun apam pang. Apam tu artinya inya hilang, kawa ja cari apam nang lain. Nah, itu maksudnya kan kawin kaya itu. Nah, kawa ja. Bapa artinya demi mempertahankan nang sebuting nini, kuitan sorang tasia-sia. Luput. Luput ngarannya nintu. Saking luputnya gitu. Nah, itu makanya dua laki bini itu harus paham. Oh, bini ini, oh, wayahnya lakiku mbayariakan listrik mama. Kaluarakan dananya. Kada usah dipinta. Kalau perlu, bini kita ni nang maantari kuitan kita. Nah, tutup itu. Minantu ni nang maantari mintuha. Nah, itu nang bagus. Lalu mintuha tu hati nah rasa damai. Untungnya aku bisi minantu nang kaini. Ni napa mintuha handak sayang, mau handak mau jadi panguasa tarus pang. Berataan duit laki nang 1.000 rupiah palarakannya. Dasar hungang lalu bibini. Ada lah binian kaya itu ya. Nah, banyak banar. Hakun ha pian mancari, banyak akhir zaman ni nang itu. Maka iya lakiannya jua suami-suami takut istri. Sudah bini mancirau mata parai dah. Ada wani lagi kaya siput bapais. Kaya api simbur banyu. Ranai, gerutuk, dah ada lagi napa-napa. Hanyar sakali bininya mancileng. Nah, dah lakinya, nah sintup. Nah, parai jadi lalaki kaya itu. Urang jadi lalaki tu tampakkan integritas kepemimpinan pian dalam rumah tangga. Kaya itu urang. Ini integritas kepemimpinan kita tu dikuatakan. Tajak las dalam rumah tangga, aku pemimpin. Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Lakian tu di atas pada binian, jangan binian maatasi lakian. Buhannya tu kita nang memimpin, lain kita nang dipimpin. Bulih ai mangalah, tapi jangan selalu mangalah. Ada waktunya kita tegas lakian ai. Itu. Dahan tersinggung. Ngalih akhir zaman ni suami-suami takut istri banyak banar pian. Takutan lawan bini. Nangapakah? Urang lawan bini itu sudah babnya tegas, tegas. Babnya mangalah, mangalah. Dintu urang lawan bini. Oh, di aur kalah tarus baumuran kaya apa? Ah, kada bagus nang kaya itu. Nah, tiga adalah nang kaampat, paling banyak urang katulahan wan kuitan itu, bila imbah abahnya kamatian bini. Mamanya si anak-anak nih mati, artinya abahnya kamatian bini. Handak babini baasa. Nah, ini nang paling banyak katulahan. Dan ulun rancak manamui, bahkan datang ka rumah kita, manangis-nangis, mintaakan banyu. Napa, Ji? Tu pang guru ai, kakanakan pina jaga-jagau banar di rumah. Ah, jagau kanapa? Aku ni ngaran umanya sudah mati handak ka babini pulang. Aku ni liur guru ai masih normal. Eh, bagus jurang. Liur normal tu. Mun baung kada pang jar sidin. Tapi lundu, nah bangat pada baung. Bangat pada baung ngarannya. Jadi pian handak babini kah? Cuma guru ai kakanakan mahuali banar, bila babini jar kami kada hakun lagi naik ka sini. Kaya apa aku guru ai, deal anak ini. Nah, akhirnya sidin sampai maucapakan isi hati sidin, sakit hati guru ai aku kada kawa babini. Nah, ingatakan lah nang mati-mati uma nih, anu abah nang mati bini nih, ingatakan. Kita manyadiakan makanan gasan sidin kawa. Kita manapasakan baju sidin kawa. Kita mambarsihiakan rumah sidin kawa. Tapi mun si Utuh Longor abah cagat, tu siapa nang kawa maampihiakan? Nah, makanya mun abahmu handak babini, biniakan ranai. Bapa balapah-lapah, nyaman abah ada nang mangawani. Kada guru ai jar, kami maambilkan hati ja mun abah babini baasa. Kena bisa jadi mama tiri jadi panguasa. Aduh, cari mama tiri nang ahli agama. Jangan cari mama tiri nang nyanyok, nang gila harta, nyata ai kuasainya. Cari nang ahli agama. Ibu tiri itu kada barataan jahat. Nang jahat tu di lagu. Bu tiri hanya cinta kepada ayahku saja. Itu lah. Bila ayah di sampingku, ku dipuja dan dimanja. Tapi bila ayah pergi, ku dinista dan dicaci. Itu lagu bahari. Nang mama tiri jahat tu di lagu. Nang di alam nyata kada sabarataan. Ada ai ibu tiri nang baik. Ibu tiri gancang makan iwak wadi sambal acan. Lagu urang dirubah. Mauk banar nintu. Nya ada nang katuju-tuju anu, memplesetkan lagu urang. Ya, gasan balulucuan ada. Ampun urang, anu, itulah orang yang kaya tu ada anunya. Walau makan sederhana, ikan asin sambal lalap. Walau baju sederhana, asal menutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana. Walau serba sederhana, asalkan babini dua. Dan juga hutang tak punya. Itulah orang yang kaya. Iya. Mauk jua. Ada tu nang sarik, apa aja bacaramah, banyanyi-nyanyi kaya itu. Sarahku ai. Kada jua banyanyi mulai pamulaan sampai pahabisan nah. Banyanyi nah sabatik dua batik kaya itu ha. Bapa aja bacaramah banyanyi, tahu ai inya layau ya, Pak. Bulikakan ai pulang. Nah, lawan kuitan teh, jangan sampai katulahan. Alhamdulillah malam hari ini, anu, pambakal artinya sidin menampakkan kebaktian sidin lawan kuitan sidin, salah satunya mahauli kuitan sidin. Nah, aja gin situ gin nang disampaiakan, minta ridho, minta halal, minta maaf, mudah-mudahan Allah memberi kasabarataan panjang umur, sehat walafiat, kabul hajat, hidup beberkat, anak cucu kita salihin salihat, sabarataan kita salamat dunia, salamat akhirat.